Tadyant n Bururu. A tadyant n Bururu. Zik-nni tuɣ d aterras. Yesɛa ur t-ixuṣṣ walu, d amerkanti s wayla-s. Yiwen wass nnan ihi, ad as-d-asen inebgawen. Fell-as ɣlin-d ur yedmi, axxam ad s-t-id-ččaren. Acu ara sen-d-issers acu? Netta tenɣa tfenṭazit. Yeṭṭef-d izimer ad t-yezlu, yuɣal iɣiḍ-it yeǧǧa-t. Yuɣal s aqelwac indem. Tixsi diɣ akken nniḍen. Taɣaṭ amek ara yexdem, d amcic ara tt-yuraren. Izla tixdem imensi, yawi-yasen-d ad ččen. Seksu idhan s wudi, ma d aseqqi d ibawen. Yiwen seg inebgawen-nni, a tinzert isem tɣaltin, ad yesriḥ aksum-nni. Ini-as ṣṣebb-d sin. Aksum d amcic ad yuɣal, amcic ad yekker yerwel. Rebbi ɣef sehlen lecɣal, yiwet lhedda t-ibedden. Imsex-it d Bururu. Ɣer umcic yettak anzi. Ixuṣ kan ad yesmiɛa ɣef leḥyuḍ ad yettali. Bururu win t-iwalan, ar ɣur-s sin d afriwen. Yiwen ɣezzif d ayen kan, wayeḍ wezzil i qqaren. Annect-nni irkelli, si ṛṛay-is n aɣezfan, mi yebɣa inebgawen-nni, ad ten-ibudd s wayen ilhan. Ma d ṛṛay-is awezlan, imi d amcic i sen-izla. Fagan wa akka yettigan, siwa afuḥan am netta.